بسم الله الرحمن الرحيم. قال الإمام الغزالي رحمه الله تعالى ونفعنا به وبكم في الدارين، آمين. وسابعها, nang katujuh dari faedah urang duduk di masjid, أن يستفيد أخا في الله, bahwa di dalam masjid ia mendapat saudara seagama nang soleh. Nah, biasa di masjid itu kada sunyi dari urang soleh. Gara-gara kita itu rancak duduk di masjid, patuh lawan urang soleh tadi. Nah, cobalah mun kita di luar masjid kada tentu kita bakawan urang soleh, misalnya di perumahan. Kada tentu kita dapat urang soleh di perumahan. Tapi kalau di masjid banyak urang soleh. Gara-gara rancak datang ke masjid, patuh lawan urang soleh tadi. Itu faedah urang duduk di masjid. Dapat أخا في الله ini. فإن ذلك غنيمة وذخيرة للدار الآخرة. Maka kawan nang soleh itu simpanan berharga kita untuk manfaatnya di akhirat kena. Artinya inya memberi kita karcis masuk surga kada berhisab. Itu pang. Itu pang. Ya, urang dulu taparlu banar kalau ada urang telah habib, alim, tuha, parlu banar anak buah tu dibawa ke sana. Minta tiupiakan, minta japaiakan parlu. Sebab itu, apabila sampat manamuni urang tuha kaya itu tadi, maka kena sidin nang memberi syafaat masuk surga kada berhisab. Parlu banar model arwah Sukiah, kakaknya Atim sampat dibawa ke rumah Habib Abu Bakar bin Muhammad Assegaf Gersek. Nah, Sohib Gersek. Nang disebutkan dalam qasidah itu, ثم من حل قرسك هو شبيه الصحابة. ثم من حل في قرسك هو شبيه الصحابة. Supian, arwah Supian bisa dibawa ke sana. Sampat menemuni. Guru Seman sampat menemuni lawan Habib Husin Jumbang. Ujar Habib Husin Jumbang, "Kamanten, kamanten, kamanten, kamanten." Sambil tapak bahu Guru Seman. Sebab auliyaullah arais. ولا يرى العرائس المجرمون. Nah, itu dalilnya. Wali-wali itu pengantin terus. Kada boleh melihat pengantin lamun urang masih berdosa. Bininya tak banyak dosa, kada tahu nang laki sorang wali kutub, kada tahu. Apalagi kulawarganya aja, apalagi nang kulawarga tu bahiri, kada tahu nang bahuan ini wali, kada tahu. Mun masih mujrimun lagi kada bisa, kada tahu. Auliyaullah arais, ولا يرى العرائس المجرمون. Kada gampang ja sidin itu napa jar? غنيمة وذخيرة للدار الآخرة. والمسجد مؤسس أهل الدين المحبين لله وفي الله. Bermula masjid itu adalah sarang bagi urang-urang nang kokoh agama, nang cinta karena Allah dan di dalam jalan Allah. Itu. Artinya kebanyakannya urang wali-wali Allah itu anu jadi kutu-kutu masjid. Teman kita di situ, kita insya Allah patuh dengan di masjid lah. Kalau di Tarim ikam, biar di luar masjid, di rumah-rumah, di pasar-pasar, hibak, di kebunnya aja. Urang nang wali ini di kebun. Nang menjaga kebun tawali di Tarim. Tarim itu lawan Martapura lebih luas Martapura. Nang bujur-bujur Tarim, sakali Hadramutnya luas pang lebar. Tapi nang disebut Tarim, halus pada Martapura ini. Di situlah nang hebat banar Tarim ini. Nang rajin, ya Tarim, ya Tarim, urang itu tak. Kada gampang. Habib Abdullah Haddad berucap ada dalam qasidah sidin, napa jar sidin lah ada. Nah, itu. في تريم المدينة ditarimanya. Kam humamin wa sandid. Banyak urang nang besar-besar, nang alim-alim, nang baibadat-baibadat. Al-muhibbin lillah kulla yaum lahum aid. Artinya urangnya cinta lawan Allah, siang malam urangnya hari raya terus. Ditarim kita. Kita ni kada sampai ke sana, tapi kita percaya dan kita tiap malam handak guring mangirim Fatihah kepada ahli caring. Walau kita kada bisa ke sana. Wa saminuha, nang kedelapan daripada fadilatnya, artinya faedahnya urang duduk di masjid. An yatrukad dzunuba hayaan minallahi ta'ala, hayaan min an yata'ata fi baitillah ma yaqtadi hatkal hurmah, bahwa ia stop mengerja nang haram-haram karena bukan tempatnya di sini. Jadi terjagalah dirinya dari mengerja nang haram selama di dalam masjid. Nah, itu. Wa qad qala Hasan bin Ali radhiyallahu anhuma, "Man admanal ikhtilafa ilal masjid, razaqahullah ihda sab'i khisalin." Barang siapa, ujar Sayyidina Hasan bin Ali, barang siapa mengakali akan datang kada ke masjid, niscaya Allah beri akan dia 11, 17 kah? Ihda, 17 lah, 17 perkara. Pertama, akhon mustafadan fillah. Dua, satu, mendapat saudara nang soleh. Dua, rahmatan mustanzilah, rahmat nang diturunkan, dicucurkan kepada inya. Tiga, ilman mustadhrafan atau mustadhrifan, ilmu nang manfaat. Au kalimatan tadullu ala hudan. Enam, satu kata-kata nang memimpin inya ke jalan kebenaran. Au tasrifuhu an radi'in, atawa satu kata nang menyetop dirinya daripada perbuatan nang jahat. Au yatrukud dzunuba khasyatan au hayaan, atawa ia meninggalkan semua dosa karena takut lawan Allah dan malu. Ya kan? Nah, itu. Jadi salah satu dari tujuh itu, salah satu dari tujuh perkara. Ihda sab'i khisalin, salah satu dari tujuh perkara. Bukan 17, salah satu dari tujuh perkara nang bagus. Nah, fahadza tariqu taksirin niyat wa kasbihi. Maka inilah jalannya kita menambah niat. Jadi sajaku ke masjid supaya ini, supaya ini, supaya ini, supaya ini. Pokoknya nang tujuh ini nah, niat kita handak duduk ke masjid. Nah, mulai di rumah tadi nah, misalnya babaju, babaju duduk aja dulu. Lalu menyusun niatnya, aku handak mendapat urang soleh di langgar. Aku supaya dapat rahmat Allah, dapat ilmu, dan dapat satu kalimat nang memberi aku napa, kebenaran, atau dan satu kalimat nang maampihi aku perbuatan nang jahat, dan artinya napa, satu kalimat nang aku itu ampih mengerja dosa karena takut lawan Allah dan karena malu lawan Allah. Hanyar berdiri, turun lagi. Jadi pahalanya banyak niat, banyak jua pahala. Dan semua niat itu dibari tuh, dikabulakan Tuhan, wa innama likulli imri'in ma nawa. Nah, sampai ke niat telah disusun, dilajari oleh Imam Ghazali. Apalagi jar sidin, wa kasbi sairat ta'at al mubahat, idz ma min ta'atin illa wa tahtamilu niyatin katsiratan. Wa innama tahduru fi qalbil abdil mu'min bi qadri jiddihi fi talabil khair wa tashammurihi lahu wa tafakkurihi fihi. Tapi niat nang banyak itu sekadar kepintarannya si hamba itu jua. Nah, wa bihadza tazkul a'mal wa tadha'aful hasanat. Satu gawian maka pahalanya banyak gara-gara pintar baulah niat. Kemudian al-qismus tsalits al-mubahat. Yang ketiga dari tiga pekerjaan nang harus digawi kada bapahala, ditinggalakan kada badosa. Jadi selesai sudah dua. Pertama, Artinya maksiat, kada kawa dijadiakan ibadat dengan niat. Nang kadua ibadat, ya kah? Bisa ibadat menjadi maksiat dengan sebab niat nang kada baik. Nah, kemudian yang ketiga, masalah nang harus-harus. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadikan kita dan zuriat kita termasuk ulama yang mengamalkan ilmunya. Dan mudah-mudahan Allah menyembuhkan segala penyakit kita lahir dan batin, memberi kita umur nang panjang semata-mata untuk menuntut ilmu dan beribadah. Al-qismu tsalis al-mubahat, wa ma min syai'in minal mubahat illa wa yahtamilu niyatan aw niyatin yahsulu biha min mahasinil qurbat wa yanalu biha ma'aliyad darajat. Ujar Imam Ghazali, bahagian nang ketiga yaitu perkara yang harus. Kita udah tahu bahwa hukum syariat ada wajib, ada sunat, ada harus, ada makruh, ada haram, ada sah, ada batal. Arti harus apabila dikerjakan lawan ditinggalakan sama aja. Nah, lalu ujar Imam Ghazali, nang harus itu apabila diniatakan satu niat yang baik menjadi pahala. Niatnya dua, pahalanya babanyak. Niatnya banyak, banyak lagi. Contoh seperti kawin, seperti makan, seperti guring. Itu harus. Guring, aku handak guring, maistirahatakan saraf-saraf supaya aku nyaman awak, imbah bangun handak baibadah. Maka salama guring nitu ditulis ibadah terus. Lamun kada baniat kaitu, guringnya kada dapat dosa, kada bapahala, kada, rugi, mambuang-buang waktu. Sedangkan waktu itu milik siapa? Milik Allah. Nah, mambuang-buang milik Allah apa hukumnya? Mubazir. Apabila mubazir, innal mubazirin kanu ikhwana syayatin. Kada sedikit manusia yang membuang waktu, kada menyadari bahwa itu mubazir. Sedikit. Makan, aku makan. Cagar baapa? Gasan nuntut ilmu. Tadi nah, makan dulu. Handak nuntut ilmu kemari. Handak sumbahyang napa? Berjemaah. Handak pulang napa kena? Baca dala apa? Burdah. Ya kalo? Nah itu. Handak pulang, jangan sampai aku menyakiti hati urang kena. Mun makan di warung, anu kawan lapar melihat, inya handak jua, duit kadada, baik makan di rumah. Kasihan aja nang bejualan kada payu kena. Artinya lamun ada kawan, kita lah ka warung bawai. Basah tuntung makan, suruh inya membayari. Tapi bagilir. Masya Allah. Niatnya untuk ibadat. Berapa ibadat yang diniatakan dengan makan dan guring, itu jua pahalanya. Jadi Rasulullah bersifat fatonah, cerdik cendekiawan. Tidak ada rasul kecuali mengerjakan nang selain daripada dua, wajib sunat, wajib sunat. Nang harus diniatakan sidin jadi nang sunat, maka jadi sunat barataan. Jadi pergolakan pekerjaan anu seluruh rasul itu wajib sunat, wajib sunat, wajib sunat. Tidak ada lagi nang harus, karena sidin itu diberi fatonah, artinya cerdas, cerdik, cendekiawan. Menyapalakan tuh bisa, itu menyapalakan. Dengan beberapa niat mengerjakan yang harus itu, maka dia hampir kepada Allah dan diberi pangkat yang tinggi di sisi Allah. Apabila di sisi Allah itu maksudnya kekal. Kalau nang di sisi dunia ini binasa. Binasa. Ada orang jadi presiden 2 tahun aja, pemilihan umum gugur, hanya ampih. Sebab nang di dunia ini ampih. Ma indakum yanfadu wa ma indallah baq. Kalau ditulis di muka rumah, rezeki naik lurung pintu situ. Ma indakum yanfadu wa ma indallahi baq. Ayat itu ditulis. Nulis sorang aja. Ini karena bejual. Bejual. Perejekian rumah itu. Kada gampang, coba ikam bacaannya aja ikam paham kah? Ma indakum yanfadu wa ma indallahi baq. Hibak pada. Ah, hibak. Wa ma indallahi baq. Hibak pada. Ma indakum yanfadu wa ma indallahi baq. Di bawahnya ya Hafiz sembilan kali. Ya Hafizu, ya Hafiz sembilan kali. Maling kada kawa masuk. Kada kawa masuk. Anu kada melihat, rumah tu nya kada melihat. Kada ada rumahnya bulik kayaknya. Bah, ini cagar bejual bapak samanya, cagar ini. Barang aja, mana dalam nukar jual. Cuma hati-hati, apabila masih aja kamalingan, tampar urang ikam tuh. Dustai aja jua. Ma indakum yanfadu wa ma indallahi baq. Ya Hafiz sembilan. Sembilan kali, jangan ya Hafiz, angka sembilan sebuting, bilang kakoleran banar. Tiap-tiap huruf nang ada anunya, nang ada lubangnya, jangan tertutup. Seperti fa itu harus berlubang. Seperti dha harus berlubang. Jangan sampai tertutup dengan cinta itu. Indakum, ya kan? Nah, mimnya itu mesti berlubang. Yanfa, fa-nya itu. Hah? Wa ma, ma-nya. Indallahi baq, qafnya itu nah. Jangan, mesti berlubang, jangan tertutup. Itu polpennya pulang tuh. Dan waktunya menulis itu hari Jumat pagi jam 7 waktu setempat Jeddah. Kada sembarangan pang. Isuk hari apa? Jumat. Nah, pukul 7 nulis semuanya ini. Bejualan nih, bebanyakan menulis aja. Tapi jar kawa, nah, nya nukar kah sikung, nak jual nyawa jua. Sama-sama aja nak bejual. Sekalinya bulik ke rumah, habis harta dicuntan urang. Kemalingan. Ma indakum yanfadu wa ma indallahi baq. Ya Hafiz sembilan kali. Nah, kemudian, fama a'zama khusrana man yaghfulu anha wa yata'ataha ta'atiyal bahaim al-muhmalah an sahwin wa ghaflah. Maka alangkah besarnya rugi manusia nang melupakan pekerjaan harus diniatakan nang baik. Membuang-buang waktu. Menjadi urang nang apa? Mubazir. Jadi sebelum makan berniat makan untuk ibadah. Sebelum guring berniat untuk ibadah. Sebelum ulun terima menikahi anak pian, berniat dulu untuk ibadah. Ini kada ulun handak kawin anak pian, apa handak niat nyawa? Anu, handak memuasakan banar ya. Si Utuh lungur kada dapat pahala. Pertama, menjaga nafsu nang jahat. Dua, membanyaki umat Rasulullah. Sudah berapa pahalanya? Ya kan? Tiga, melatih sabar. Ikam dokter, dok, ini bukan dokter, pondokan, dok jua kan. Lamun sarongonan ini nyaman ya tatawa, coba bebini ikam. Rancak taungut. Mun takana bini nang minta tukarakan galang, minta tukarakan utas, minta tukarakan bonet, sedangkan sorong bisi kitab aja, dijual kitab semunyaan, kada mayu jua, iya nang ungut-ungut. Latihan sabar, urang kawin latihan sabar. Saikung bini sabarnya sekian, dua tambah lagi, tiga tambah lagi, empat tambah lagi, lima kada boleh. Kalau bini satu itu hanya belajar, kalau dua kurang ajar, kalau tiga adang dulu wajar, kalau ampat itulah tandanya urang Banjar. Arab, mamutar. Cina pintar, urang Banjar jingkar. Ya Allah, makan aja kada baniat. Mbah sudah malihat napa hayam, but, kada ingat lagi, tutui jar. Kada ingat bismillah lagi, tutui. Banyak tuntung kada alhamdulillah lagi, puas jar. Apa? Guring minta jua, handak guring jar. Hanyar baandak di bantal. Napa? Banyak bangun pukul 7. Nyaman sudah unda jar. Kada ingat nang subuh malawar, kada ingat. Nyaman nang unda sudah jar. Luar biasa sekali manusia bungul ni, ngalih banar kan. Ngalih bungul ni, ngalih diurus. Kawin mintu jua pulang, kanapa nyawa sing kawin-kawin jar. Anu ya, balik alih rasa ya jar. Balik alih rasa jar, bupati bilang hapus sama sekali. Bilang hapus sama sekali. Ada nang batuntung kawin bisukan tatawa aja bupati ya. Tatawa aja. Jadi jar kalau kanapa tatawa aja? Ada nang lunyan dah kalau kau bakisah. Banyak tuntung tatawanya bakisah. Unda kan banyak kalu bini jar. Nang hanyar ni tahu kah? Sebelah aja jar sesengotnya. Artinya tarasai nang sebelah sesengot. Apa urang handak marasa-rasai aja bilang talalu banar. Itu ngarannya mambuang waktu, mubazir ngarannya nitu. Maka waktu tu milik Allah. Git Tuhan dibuang-buang nang kaya apa ikam? Kalau urang nang tuha bapikir kaya itu tu, niatnya itu dulu dipasang. Handak kawin niatnya bujur-bujur dan jangan lepas dari petunjuk Rasulullah. Ya ma'syaras syabab, man yastati'u minkumul ba'ah fal, man istata'a minkumul ba'ah falyatazawwaj, fa innahu aghaddu lil basar wa ahsanu lil farj. Ya. Hai urang-urang nang anum, jar Nabi. Ya kah? Siapa-siapa nang kuasa daripada kamu kawin, ba'ah. Ba'ah tu kawin maknanya, lain ba'ah nang ka banjir. Silahkan kawin, jar Nabi. Kan? Tapi nang kuasa. Ini makan sarongonan gin kada cukup, babini tiga. Coba ikam pikirakan, aku kasihan, kasihan Rasulullahnya nah, kasihan. Gawian mancari duit gasan makan, batablik. Ka situ kamari batablik mancari duit gasan maongkosi bini. Cobalah bajual Quran dan hadis untuk duit. Coba ikam bayangakan kaya apa Rasulullah melihat umatnya nang kaya ini. Coba, mun sudah baranak saikung, baranak dua bini ni, disarak, cari pulang ka lain. Bisi pulang anak, cari pulang ka lain, pulang anak barasa. Habis ini tu dapat nang saparuh aja, kada batanggung jawab sama sekali. Siapa nang maongkosi anak sorang? Siapa nang mendidik anak sorang? Mancicil kamih, jar urang Banjar. Bajual Quran hadis pulang dengan ayatillah, yasytaruna bi ayatillah tsamanan qalila. Nang fabasysyirhum bi adzabin alim itu. Nang kaya ini kah? Bacaramah pulang mamakai khaddam. Bacaramah mamakai jin. Jadi inya itu bacaramah mamakai tenaga daripada urang halus. Kalau urang halus itu dimasukakan ka awaknya, bisa bacaramah walaupun cilik urangnya. 90% wahini penceramah pakai tenaga dalam, apa, tenaga luar, artinya tenaga apa? Tenaga jin. Dan nang membaca Quran pun sekarang 80% kurang lebih nang memakai khaddam. Kada ikhlas lagi dah. Dunia ni rusak babanaran sudah. Nang batatambaan 100% wahini. Nah, apa ngarannya? Alternatif, alternatif apa? Puan? Alternatif. Itu pakai kandang. Maobati urang. Pakai jin. Ngarannya kundu. Tahu kah kundu? Ya, dukun. Siapa percaya dengan pander dukun, maka kafir dengan nang diturunakan kepada Muhammad, ujar Nabi. Dan kada diterima sembahyangnya 40 hari 40 malam. Ini penyakit dukun, merusak urang, mengafirakan urang. Bismillah kalau ada dukun. Jangan dukun dipayu-payuakan. Ini kada, keluarganya sorong nang memayu-mayuakan. Bersahabat jin itu apa? Maamalakan Ayatul Kursi sekian, saya bersahabat lawan kandias. Nah, apa hasilnya? Bisa kuntal. Munnya kebanyakan berokok, manggah jua. Kuhul, kuhul. Hanya kawa kandias mau membaiki manggahnya. Banyak tak nang ini tak urang nang, ya Allah, kasihan. Krisis ekonomi. Nang kita bayangakan ini, Guru Suka, Rasulullah dalam kubur melihat umatnya nang bamacam-macam, bamacam-macam, bamacam-macam ini, kaya apa sidin dalam kubur? Tatawa kah sidin, menangis kah? Coba bayangakan pian. Nang maajar kada ikhlas, nang batablig kada alim, nang baca Quran kada ikhlas, nang manambai urang kada bujur, nang maobati urang duitnya aja. Kada kasih sayang maobati urang. Macam apa Rasulullah nang bisi umat kaya ini? Jauh beda dengan perhatian sidin. Ini nah, sidin mengerjakan nang wajib dan nang sunat aja. Nang harus diniatakan menjadi sunat semuanya. Rugilah urang nang mambuang-buang waktu mengerjakan nang harus tidak diniatakan untuk ibadah, seperti guring, makan, kawin. ولا ينبغي أن يستحقر العبد شيئا من الخطرات والخطوات واللحظات. Dan jangan sekali-kali hamba Allah Ta'ala menganggap enteng satu serep mata. Dan kalau khatarat itu kan satu geretek hati, khatawat satu langkah batis, lahadat satu seretan mata. Setiap kita bergeretek, harus geretek itu jadikan kepada nang sunat. Setiap kita berlangkah, jadikanlah langkah kepada nang sunat. Setiap kita melihat, jadikanlah lihat itu menjadi nang sunat. Jangan dibuang-buang. Itu merugiakan dan mubazir. Jalannya kada lain, pasti maamalakan nang kita baca nomor satu tadi. Apa nang dilihat, apa nang digeretek hati, apa nang kita berjalan, bergerak, berdiam, samunyaan itu kesempurnaan Allah, tanda Allah Ta'ala wujud dan menjadiakan, ya kan? Tanda kita syukur kepada Allah Ta'ala, tanda ingat lawan mati, tanda Allah Ta'ala itu kada sama lawan kita, tanda Allah Ta'ala itu sugih kaya pemurah, kada apik, tanda Allah Subhanahu wa Ta'ala itu asa pada segala perbuatan, tanda Allah Subhanahu wa Ta'ala itu artinya menguasai semunyaannya, kawa baulah sekalian geretek dan sebagainya, tanda Allah Ta'ala menentukan geretek dan sebagainya. Itu supaya semunyaan biasa, apa, beisi, supaya jangan kosong terbuang-buang. Maamalakan apa yang dibaca awal tadi. Jadi supaya nang harus itu tingkatannya menjadi wajib. So, apa, menjadi sunat semuanya. Rasuk kada sudah tak? Nah, merasuk. Tinggal Allah Ta'ala aja nang bersifat kudrat-kudrat nih, menentuakan dan menghendak, apa, menentukan dan menguasai kita ini. Amunnya dikabulakan sidin permintaan kita supaya menjadi orang nang arif dan abid, kabul, jadian. Mudah-mudahan aja pang lah. Mudah-mudahan ya. Nang iyanya ta, ya, kita cagar mati tu pang kisahnya. Mati cagarnya. Mudah-mudahan jangan tabawa dosa. Qala Sulaiman, "Tuba liman sahhat lahu khatwatun wahidah la yuridu biha illallah ta'ala." Ujar Sulaiman, bahwasanya surga itu kan, tuba itu sasawatu puhun kayu nang gonol banar dalam surga. Nah, itu puhun kayu surga bagi urang nang bagus untuk dirinya salangkah, nang niatnya salangkah itu karena Allah Ta'ala. Salangkah haja batis, tapi karena Allah, masuk surga sudah. Hah? Jadi masuk surga itu lamun dilihat perkataan sidin ini nah, maangkat batis banar aja ya termasuk surga, asal ikhlas. Ya kalu tah? Lamun urang nang kada katuju lawan nang baucap ngini, uma ja kamamurahan masuk surga. Ya kalu? Hah? Sangkannya siapa nang memasukkan ke surga itu langkahnya, padahal kada masuk surga itu rahmatnya Allah. Amun Tuhan membari rahmat, mandusur masuk surga. Ada urang beuntungan, umurnya ratusan tahun, kada pernah maksiat, baibadat non stop siang malam. Lalu inya handak dimasukakan surga dengan rahmat Allah. Kada handak. Ujarnya, aku handak masuk surga dengan ibadatku. Marasa pang kadada maksiat lalu. Akur, ujar malaikat. Ujar Tuhan, ih malaikat, takuni. Matanya aja takuni dulu. Takuni mata. Nikmat mata ditakuni. Lalu ai inya memadahkan digunakan sini, sini, sini. Lalu siapa nang maulahakan mata nitu sehingga nyawa bisa melihat sebagainya? Tuhan aja. Dihitung keperluan matanya nih lawan ibadahnya kada cukup. Menyukuri mata aja sudah kada cukup dengan ibadah, apalagi anggota nang lain. Nah, jadi ujar Tuhan, lamun handak masuk surga dengan ibadah, berhubung ibadahnya kada cukup untuk masuk surga, istilahnya kan duit kada mayu. Ya kah? Hah? Duit kada mayu. Kada kawa masuk, salantaran kada mayu. Mbah dimapa? Masukakan ya ka naraka. Jadi jar malaikat, ujar Tuhan, nyawa masuk naraka. Sebab duit cagar masuk surga kada cukup. Ujar inya, ai sudah dengan rahmat Tuhan aja sudah aja. Nah, mangaku jua. Ngaku, jadi matinya urang bahari itu nah, sabungul-bungul urang bahari apabila berdoa, musti putingnya birahmatika. Itu kada meninggal birahmatika, artinya dengan rahmat Engkau. Nah, birahmatika ya arhamar rahimin, dengan rahmatmu jua lah ya Allah, dengan rahmatnya aja. Amunnya bungul ya, handak masuk surga dengan ibadah ulun Tuhan ai, mulai dalam parut sudah jadi guru. Tangan ulun ini kada bisa sama sekali pian menjapai dosa sedikit-dikit. Artinya banyak lah. Mun kadada sadikit-dikit, artinya banyak. Kaya nyamuk jua, tak kadada saikung-ikung lalu, jar, artinya singgah. Nya ada urang nang mamadahakan nang musafahah nih, nang bujur banar jar, musafahah tu lawan urang nang tangannya kada pernah badosa. Bah, itu malaikat lawan rasul. Amun lain dari rasul, lain pada malaikat. Kada kawa handak barasih kaya marajanya tu, kada kawa. Dasar jua. Dasar pahirian jua nih. Sudah, Tuhan ada aja, kita serahkan lawan Tuhan aja. Nah, itu. Jadi kita dapat hari ini, nah, keringkasannya bahwasanya wujud Allah Ta'ala itu satu hal nang tetap di zat Allah Ta'ala, kada kawa dilihat dan kada dikaranakan satu karana. Kemudian nang kedua, urang nang diikhlasakan itulah nang salamat dari gangguan hantu. Caranya maikhlasakan itu manyambunyiakan segala amal baik sabagaimana manyambunyikan amal nang jahat. فكل ذلك يسأل عنه يوم القيامة أنه لم فعله وما الذي قصد به. Setiap pekerjaan-pekerjaan yang hukumnya harus seperti seret mata, geretek hati, dan langkah batis. Semua ditanya orang satu per satu kena hari kiamat. Kanapa jadi mata memandang ke situ? Kanapa jadi hati berpikir demikian? Semua itu akan ditanya oleh Allah. إن السمع والبصر والفؤاد كل ذلك كان عنه مسؤولا. Pendengaran talinga ditanya Allah, kanapa nyawa jadi mendangar akan nyanyian-nyanyian? Kanapa nyawa jadi melihat pusat India? Kanapa jadi pikiran nyawa handak itu, handak ini? Semua itu akan ditakuni Tuhan nang kita kada sadar. Maka kada sunyi, mata balalihat, talinga badadangar, hati bakahandak. Sedangkan semua itu satu persatunya akan ditanya oleh Allah. Kada sadar. Oleh sebab itu, gunakanlah mata kepada Allah, talinga kepada Allah, hati kepada Allah dengan mengamalkan akan Allah muttasif bi kulli kamal wa mutanazzahun an kulli naqsin wa ma khatara bil bal, dan mengamalkan akan tujuan wujud, qidam, baqa, mukhalafah, hawadis, nafsi, wahdaniyat, qudrat, iradat, dan seterusnya, supaya semua anggota kita ini betul-betul wajjahtu wajhiya, menghadap kepada alladzi fatar. Tidak ada jalan lain, hanya itu aja. Fa ainama tuwallu, ke sana aja. Apabila lupa ke sana, udah, bagaimana menjawab pertanyaannya kena? Berarti kita mubazir, membuang-buang akan nikmat yang diberi Allah, penglihat, pendengar, dan geretek, dan langkah. Lima fa'alahu. Apa jadi manggawi nang kaini? Jaka balalihat, badangar, bageretek, bajalan tadi. Dan apa tujuannya balalihat, badadangar, dan bajalan, dan bageretek? Ditanya semua. Hadza fi mubahin mahdin la yasyubuhu karahatun. Ini adalah masalah nang harus, nang kada bacampur makruh. Harus melulu. Walidzalika qala sallallahu alaihi wasallam, halaluha hisab wa haramuha iqab. Itulah hadis Nabi, dunia ini nang halalnya malambatakan masuk neraka, nang haramnya langsung disiksa. Rumah aja kalau munnya gonol, nang uyuh manyapuinya siapa? Wan? Nang manyapui nang uyuh. Nang ampun rumah belum tentu. Nang manyapui nang uyuh. Iya kah? Hah? Bisi motor sebuah, nang uyuh membarasihinya siapa? Nang membarasihi. Harayan tuan guru kada bisi motor, dibawa urang, diambil urang nih, nang bayar pajaknya urang. Munnya tarumpak nang baurusan urang. Mun saurang bisi motor 10, sewakan, tarumpak kesepuluhnya, nang maurusnya siapa? Ya, masih aja kada jarok lagi. Kada jarok lagi. Bebinian tak keluar rumah, tasumbalih, bebuat di beca, tagugur. Kada jara aja, coba di rumah aja. Paling gugur mulai di ranjang ke bawah itu aja. Ya, jar marina aku Haji Abdurrahman Siddiq di Berabai nih, kampung Kupi. Aku sidin kaya udah tuha ini. Lamun aku jar sidin umpat baharagu niur. Kalu pina kaguguran niur kena, kana kapala, ujar anak buah, apang sudah tuha, masih aja lagi bakabun niur. Habis digugurinya. Mun aku sih basapeda, rabah kena gugur. Patah kena tangan, apang sudah tuha basapeda aja lagi. Ya. Jadi aku di rumah aja di sini. Amunnya runtuh rumah, kada ada urang bucuk itu, kenapa jadi runtuh rumah pian? Apang dalam rumah, kada ada aja sini. Apang dalam rumah, kada ada. Kada ada urang anu kan itu, kada ada. Tuhuk di sini sudah aku mencari jalan. Aku di sini daripada indah dikira urang kalah. Aku pacul baju, betapih aja lagi, babaju kada. Dibari urang baju nang hanyar supaya aku saruan. Kada cocok jua jalan situ. Begitu pulang aku izin bariakan sandal barataan supaya urang jangan bakiau aku, aku kada basandal, tukarakan urang sapatu. Daripada manusia nih artinya napa? Batuhan aku, artinya mahajatakan aku, kan pahajatan tu, pahajatan tu kan Allah, bukan manusia pahajatan. Cuma nang ngaran manusia wahini, nang ngaran manusia jua nang dihajatakannya, batuhan manusia, itu pang sampai kaitu deh. Sepeda di sini kujual, supaya jangan dikiau urang lagi. Bamutur urang maambilnya. Han? Pahabisannya aku sih kada bajalan lagi ke masjid, kada ke pasar, kada, padahakan urang munafik. Supaya ikam tahu aja pang jar sidin nang keadaan manusia wayah ini. Nang kaya apa aja kita handak babujur diri, tatap dipadahakan urang salah. هذا الزمان الحق مردود بأجمعه والباطل مقبول غير مردود. Kan, apa ikam? Abah Abdurrahman Kupi, Haji Abdurrahman Kupi, kampungnya kalu lah Kupi, lain nang dikinum ikam tuh, lain. Minas sholihin orangnya. Asalnya biasa-biasa aja dulu lah. Model urang biasa aja. Limbah arwah guru, arwah Kai Haji Abdurrahman Siddiq, nang di Sapat nih, mancari salasilah, lalu ke Barabai. Bamalam mancari salasilah, manulis itu nah. Nah, Abah Abdurrahman ini ngaran sidin kada Abdurrahman asal kada. Ngaran sidin kada Abdurrahman asal. Kada ingat aku siapa ngaran asal, lagi halus, lagi halus tuh. Mbah itu lalu handak bulik. Nang Abdurrahman Siddiq nih handak bulik, dibuka sidin muntungnya. Muntung nang di kupi nih dibuka sidin, puff, diludahi sidin, tinggal langsung bulik. Lalu sarik siapa mamadahakan ngaran nang asli tadi, sarik. Bah, siapa garang ngaran, ngaranmu artinya nah. Jar sidin anu Abdurrahman Siddiq. Kenapa garang? Tuh model nang maludahi itu aja. Model nang maludahi tadi itu. Jadi Abdurrahman Siddiq ngaran asalnya kada. Kaya aku nih asal lagi halus ngaran Kusairi. Ujar arwah bapak, Kusairi bau tahi, ya. Kan menangis aku, bau tahi ini menangis. Lalu manganjar minta alih Jaini. Kenapa? Menuruti tuh jar nang Tunggul Ilang. Abah Guru Husin Qadri siapa ngaran? Zaini, nah itu jar kan menyambat sorong ya. Zaini entah. Lalu bemimpi bedapat Sayyidina Siti Fatimah. Aku bejalan. Bajalan ada bangunan, bagus banar bangunannya di tangah jalan situ. Ada bini-bini bapakaian nang lengkap lawan muha tertutup. Model pakaian orang Mekah tu kan tutup irang tu depan. Nah, aku bajalan limpat pada bangunan itu, lalu mahamput lawan benda nang kaya korek api kah. Dihamputnya gugur ke hadapanku, ku ambil barat benda itu, ya banar amas, di dalamnya kada tahu napa. Aku pingkuti barang itu. Bejalan. Ada pulang di higa awak ni tanah bergerak. Oh, beguyang, awak ni beguyang. Tanah ni beguyang. Kada kuherani jua, terus bejalan. Ada kananak berdua, baik rupa. Membawa napa nih, bungkusan. Bah sampai ke situ siapa dalam hati ini? Sekalinya aku ditilanjanginya. Bungkusan tadi dibukanya, samunyaan pakaian nang dibuka, nang dipakai tadi, nang dibungkusan tu dipakaiakan ka awak. Mulai nang di dalam sampai di luar, sampai selendang, sampai jubah, sampai napa, selungkoi apa. Batakun ai aku, ikam siapa? Hasan jar. Ikam pang siapa? Husin. Nang nitu pang napa tadi, nang di atas nang mahamput aku lawan barini ni barang ni, Fatimah jar. Nang baguyang itu pang tadi tanah tu, Ali jarnya abahku. Lalu nang badua ini manasmiahi aku Zainil Abidin. Zainil Abidin. Kada babacaan maulid penerangan agama, takana badua membaca, Guru Juki lawan aku. Guru Juki badahulu, aku badudi. Limbah tuntung Guru Juki membaca, parian setengah, nginuman banyu. Guru Juki batakun, ngaran ikam Zainal Abidin kah jar? Kam ada bamimpi kah badapat Hasan Husin jar? Badiam ja aku. Kada manguyuhi badiam. Tahu anu ni Guru Juki ni di mana sidin tahu. Padahal aku kada mangesah-ngesahkan, lawan kuitan aja kada bakisah. Dalam hatiku mimpi itu adalah apanya, ujungan guring. Nah, ini nang daur di majalah Dunia dibuat urang bahwa Guru Sekumpul ada punya surban gaib meredang segala gejolak apapun. Itu nang pada-padanya handak mainjam surban itu. Biniku mencari jua mana surbannya, mana gamisnya, mana anunya. Jarku ada, ada aja kada hilang. Maninya jar mana ini kah, ini kah, lain. Ngarannya aja surban gaib. Ada di majalah, majalah Dunia. Di seluruh dunia dibuat mudah nang bahwa Sekumpul ada bisi pakaian gaib. Meredang segala gejolak. Nah, itu. Munnya surban tu bapindah, kira-kira Martapura terjadi lebih parah dari Aceh. Selawarnya nini kah jua binian. Matiku mun dipadahakan iya leh, inya gin dibagi-baginya. Sakurang-kurangnya diciumnya bujur tangan butuh. Sakompletnya pakaian itu ditasmiahinya pulang leh Hasan Husin ini lah. Jadi bahari sampai membaca Al-Hasan tsummal Husain tsummal Husain dan Nabi qurratul ain, qurratul ain. Ada sapupuku ngarannya Usin. Anaknya umpat baca mulud. Anaknya Usin nih umpat baca mulud. Lalu menyahut, Al-Hasan tsummal o'oh, tsummal o'oh, jarnya. Karena inya menyambat tsummal Husin, abahnya Usin. Kada maunya pantangan nyambat abah. Al-Hasan tsummal o'oh, tsummal o'oh, jarnya. Menurut Husin kan abah. Sama lawan kawanku bahari urang Pasiangan. Belajar tajwid tu lah. Takuni guru, mim mad napa? Mad tabi'i, bujur. Ni mad napa? Mad jaiz, bujur. Ni mad napa? Mad napa? Mad wajib, bujur. Ni mad napa? Mad lazim. Kada kawa bunyi, kada kawa bunyi timbul. Dikarasi guru, mad napa ngarannya? Manangis ikam, manangis. Aku kada tahu jua. Sakalinya baru dipandiri, ikam kada tahu, kada tahu aja. Maka napa kada jawab tadi sampai manangis? Abahku ngarannya Lajim. Jadi lamun mad lazim tasumpahi kuitan. Coba urang bahari. Mad lazim. Seikong Al Hasan Sumal, oh, seikong. Macam-macam dunia ni penuh dengan kegembiraan. Hei, tangan jangan mahaur nih, dajjal nih. Nah, apa mahaur? Rasulullah datang berbagi-bagi warisan nih. Masya Allah lah. Jadi gunakan panglihat, pandangar, garetek, dan gerak, diam, semuanya kita masukkan amalan makrifat yang sudah dibaca. Nah, itu. Jadi ikam perhatiakan sebuting-sebuting dah. Matin jarku, sifat 20 nang dibaca ni tolong dibuat, direkam di kaset TV. TV apa? Tape recorder. Itu, dan disusun rapi-rapi gasan anak cucu nang akan datang. Nah. Rancak-rancak mendangar-dangar tu, insya Allah. Ya, kita masuk sana. Daripada mendangar nang nyanyian-nyanyian nang macam-macam itu. Macam-macam nyanyian ya kalo. Ibu tiri, ujar nih, tenang deh, buat melihat nih. Anak kan katuju banar baca itu. Hanya cinta sama Guru Jaini aja, ujar kada maharagu aku lagi. Mbah, itu nang didangarakan bapa jua. Ini wujud film bako, nah, yang penting. Kan tetawaan. Iman di dada rasa malompat, ujar. Macam-macam nyanyian itu bilang mahaur aja. Mun urang tuha kada akur bawa tajun, ujar nyanyiannya. No, ada kananakan banyak kuitan kada anu, bukah ka Kandangan, nang di Kandangan bungul jua, mau manikahakan bungul jua. Urang kam sudah tahu urang tuhanya kada katuju, jangan ada nang waninya nikahakan, minta sarempat. Mana ada duitnya aja. Nah. Nya urang alim fikih kaya itu kam ta. Bisa banar dicarakan jalan ta. Nang sakira urang ta disariki kuitannya. Wali napa jar, modal apa ngarannya? Modal tang mana? Dasar kada bujur jua. Masa kupu-kupu malam jua urangnya. وفي حديث معاذ بن جبل أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن العبد ليسأل يوم القيامة عن كل شيء حتى عن كحل عينيه وعن قبضة الطين بإصبعه وعن لمسه ثوب أخيه. Rasulullah bersabda, hamba ditanya hari kiamat dari seluruh sesuatu sampai daripada apa niat dia mencelaki matanya dan apa niat dia mahancur-hancur tanah dengan tangannya. Ya, tanah tabubuku kita hancur-hancur tu. Ditakuni, napa gawian itu, nang apa niatnya? Dan daripada manjapai kain kawannya. Ini kain kawannya, hanya bulah baju dijapai itu nah, ditakuni Tuhan napa niatnya. Sakalinya kalau mau membariakan ya. Nah, cocok. Nah. Jaka nang bini tamintu jua manjapai gin laki ditakuni. Sakalinya jawabannya kulai-kulai buat. Aduh, ditakuni samunyaan mah panjawab kita lah. Tapi mun urang arif billah, samunyaan itu manjadi ma'rifat wan inya. Ikam tahu kah? Urang arif billah tu alam samista jadi makanannya. Hon, gancang banar kalu tah. Saalaman dimakannya. Hancur saalaman, banyak dilihatnya hancur, didangarnya hancur. Jadi makanan ruhnya. Urang arif billah. Sanapas urang arif, urang arif lah banapas sakali sama lawan saduniaan baibadat siang malam pahalanya. Apalagi sidin bapandar, banapas saja sudah sidin. Jadi mun kita tadapat bini arif billah, beuh, untung banar biar sugih haja. Lamun takana bisi bini ngarannya arif kada papa diulah, ada sakit banar. Kada papa diulah. Babini tu lah saling banyakan ulah gawian kada bisi. Tahu yang umanya aja handak makan bisa ke mencari. Nah. Malabihnya ke umpat nah. Kada sadikit kah lalakian tu nang tahu babini tapi kada maurus napakahnya anak bininya. Kada sadikit kah. Aku banyak babinian nang lapor ka rumah, macam apa ulun kaini. Jaka ulun tahu ja kada handak kawin mas sekali baik sarongonan nang kaini ulun. Napa nah bajurut lima ikung. Lima ikung bajurut. Rumah manyewa kada dibayariakannya. Listrik dipalgat urang. Macam apa ikam? Kawa ja ulun umpat guring rumah pian aja. Pulang. Hamdan apa? Ini gawian umat Rasulullah nih kada maingatakan Rasulullah, wah ini kaya apa? Gara-gara gawianku kaya ini Rasulullah kaya apa? Apakah aku menyenangi atau aku memusangakan sidin? Itu aja tah. وفي خبر آخر من تطيب لله تعالى جاء يوم القيامة وريحه أطيب من المسك، ومن تطيب لغير الله تعالى جاء يوم القيامة وريحه أنتن من الجيفة. Ujar Nabi, barang siapa memakai harum-haruman lillahi ta'ala, artinya menyukuri. Bukan minyak harum itu kan Tuhan membari. Setiap barian Tuhan, Tuhan katuju sidin handak melihat hambanya memakai. Sahaja ku minyak harum menyukuri. Nah, hari kiamat kena harum babanaran awaknya. Siapa minyak harum, niatnya ria. Kanapa ja minyak harum? Anu, supaya si tuh anak acil nang di rumah supaya anu terpesona. Nah, kena hari kiamat baunya bau daripada bangkai manusia. Sama dia minyak harum tapi niatnya lain. Becelak mata minta judul eta. Menyukuri nikmat Tuhan, berpahala. Lamunnya becelak mata supaya bebinian anu, hah? Tergila-gila, nah iya mudah. Kan ada jua kalau lalakian tu kan nang becelak, bekupur, anu begincu laki-laki. Babinian pulang basasengot pas sudah. Pas lawanannya, pas banar lawanannya. Babinian basasengot, bakupiah napa? Nang model nang koboi itu namanya. Napa ngarannya tuh? Kupiah koboi itu. Topi bini-bini, besalawar jengki, wih, bepistol pulang. Nah, iya, iya. Ini membuang ini, dimapa nang di dada ini, membuang ini, nya kawa pang disisir-sisir. Nang di bawah nitu kupung, handak menuruti lalakian nang di sarung kupung. Napa? Diandaki pisang lah. Bah. Pondok. Ih, aku sedang aja pang sudah, berjalan ke kafe. Di rumah bapajam, cuma mata hati ini kam lebih tarang dari mata nang dua bigi ini, jadi itu pang. Handak ya Allah tutupiakan aja mata ulun, jangan balihat, jangan badadangar lagi nah. Kada wani jua dah lah. Nanya sidin mambukakan mata malihat, malihat ya nang gaib nita. Nanya sidin mambukakan mandangarakan, mandangar ya nang gaib dah. Malihat bagian mata, mandangar bagian talinga. Kada wani ya, minta tutupiakan kada bisa, minta bukaakan kada bisa jua. Kalau pang asalnya minta bukaakan kada jua, bah dibukakan urang minta tutupakan kada jua. Dalam hati jangan mahaur gawian sidin, gawian urang jangan dihaur. Minta ya sudah. Mun takana nang balihat hati nah, urang batunggangan tu nah. Harat tasorong nah, dimapa kah rasa dimapa kah? Ini nah adanya batunggangan parak magrib. Hapus jua nah, jua. Cabut. Iya, nang babinian di rumah tu aku kada wani banegang. Ada wani kaya apa aja basambunyi jurang nyawa katahuan urang. Kada katahuan aku, kada katahuan urang. Kuntu basarahu, kada. Tuhan bajanji kuntu basarahu. Fasti'malut tib mubahun walakin la budda fihi min niyah. Maka baminyak harum itu harus, tapi musti ada niatnya. Bilanya niatnya menyukuri jadi sunnah. Kalau Rasulullah jar lah, awak sidin taharum sudah. Mbah itu paluh harum pulang berapa kali dah? Dua kali. Bakubui pulang lawan minyak harum jadi berapa? Mencoba Rasulullah. Bakubui kada cara kita pang. Melihat kawan minyak harum memaraki. Minta pang sikit ja. Cocok banar. Sakali nukar minyak harum pulang, nang baunya sama lawan bau tai talinga. Jar kawan, kanapa nukar ini? Murah aja. Urang malaikat subuh harum. Ini kada minyak harum nang baunya bau tai talinga. Sekali datang ke guru, bapak bapagut, bah, ngambil ijazah bapagut, mau anak salaman. Siup gurunya, siup. Siup. Muntung sudah bau acan. Siup. Maka mamagut bahibat banar ini. Ada. Ya Allah. Ampihan sudah ijazah nih, sok. Bau-bau. Kada gampang masuk surga, kada bahisap ikam, kada gampang, Masya Allah. Man safahani dakhalal jannah nitu, Masya Allah. Apalagi maambil ijazah itu langsung, kada memakai dari guru anu, guru anu, guru, langsung Rasulullahnya nang datang baikung, manyalami, marasuk tangan, mamaluk, maunjuki tasbih, maandaki napa? Surban lawan kupiah nitu, ya lima tah. Pertama kan musafahah, musyabakah, muanaqah, munawalatus subhah, lawan libasul khirqah. Lima. Sabuting-sabuting itu dukhulul jannah bighairi hisab sabutingnya. Bakalimanya lalu bayarannya 100 rupiah, bilang kamamurahan. Habis duit ikam tadi bariakan, ya tak ada aja gantiannya, karena aturannya kada bahargaan pang, kada, cuma mun kita bapikir, kalau mun bapikir tu nah manyukuri. Ini kada handak mancari gratis terus, cucuk banar. Istilah manukar-tukar tak utang terus. Main utang terus. Mun urang nang apik nitu dulu lah, handak masuk surga kada bahisap duitnya, sing banyakan ni mapa kada bahisap. Wa hasibni hisaban yasira, wa hasibni hisaban, mun paling banyakan urusan, urusan kalau banyakan handak kada bahisap, coba pikirakan ikam. Nya mau pang. Tapi munnya dasarnya guru sebelah, dasarnya handak baisap pian. Guru urangnya tuha pulang, dikiau pulang, dibari ijazah, ya kada hakun datang. Coba munnya dasar-dasar mati, mati, mati kada sama. Dasarnya handak dihisap, nang kaya mapa maurus murid, nang kaya maurus anak cucu. Ada nang urang jauh-jauh, ada suhut masuk. Kada handak umpat maambil ijazah masuk. Urang nang umpat baraja, munnya dasar, munnya kana kada, kada luput. Sudahnya nang manyambati nitu, bah, maambil ijazah aja batarik. Kalau sampai sekian bayarannya jar kada mau sidin. Kalau sidin cagar baobat, jar, muha nyawa. Unda bisi Allah Ta'ala nang ai, kada napa Tuhan nyawa. Nyawa tak kalau disariki Allah Ta'ala kan kaya apa? Kada tasandangan lagi kan. Urang nang kaya itu kan aku dalam muntung nang kaya itu banyak banar dulu. Banyak banar dalam hatiku lah mun habis sabar kena Ian kusuruh. Ada kalau Ian nang rajin tinggi awak situ nang di muka aku. Mun kukiau Ian, Ian, napa bah? Tuh habisakan urang nita. Ditariknya lah Ian, disodoknya mati buatnya di sumur nah. Kada usah bakiau nang kalian polisi, Ian aja kan sikung udah sanggup aja mericik-ricik awak nang itu. Ulun ni Abu Sufyan tadi macami urang, diitui urang, kada bisa manaban. Diam aja ulun. Badiam aja, 24 ikung urang mamukuli dulu aku. Mukuli tangan, mukul kayu, mukul anu tungkat nang babiji-biji tu napa ngaran itu? Kuning, kapala, burit, parut, balakang, batis dipukulinya, lading, parang, bah. Jadi nang diparhatiakan lading lawan parang. Lading lawan parang aja diparhatiakan. Nang ditinjak, di apa, disimbah, lading parang. Nang lainnya itu liatakan aja. Babulik ke rumah kalau mau pada lawan abah, lawan uma, lawan nini kada. Bari buka baju, lah iya pang nih. Babelang-belang biru. Ambil ya minyak kayu putih, sapu ya. Angin pulang mahabarakan. Meniup ke dapur angin, kaciuman. Datangan nang di dapur. Sakit parut ke nyawa. Babau minyak kayu putih. Kada ja kok. Ulun banar handak anu, masuk angin kalu, kalu. Indah bapadah di rumah, indah. Jakanya bapadah di rumah ikam lah, kulaku banyak di Kandangan, kulaku Amuntai, kulaku banyak. Nang jago-jago makan banyak banar. Nang 24 nitu kada kisah. Kulaku banyak banar nang kebal-kebal, dipadahi kada masih. Kebal ngarannya. Kada. Garing buntungan. Bah garing nitu jar arwah nini, kiauakan lah jar paurutan. Mati ku munnya maurut kan dibuka kalo. Katahuan kena bakal dipukuli urang, maka aku indah bapadah. Manangis aku indah diurut. Ujar nini kada usah, kada jadi. Garing bagaring bagaring, nah nini kada bapadah lagi. Paurutan datang, kada bapadah sih. Bak mambuka, lo manangis ya, abah manangis, uma manangis, nini manangis. Kanapa ikam? Lalu aku manjawab, basidin batakun urang tuha, ulun dipukul jua. Hari pahabisan sekolahan Darussalam tah. Imbah itu pere sebulan Ramadan, tanggal 10 napa, Syawal hanyar masukan pulang hari pahabisan. Masalahnya mintu aja. Ini nah bakawal badua. Ujar nang badua ni, "Je, napa? Ikam tahu kah ngaran abahnya ini?" "Tahu ai," jar kok. Urang kada tahu kah ngaran abahnya, tahu ai. Siapa si anu? Sarik nang ini. Nyawa nyumpahi unda jar. Sakali bakait sudah ni. Handak mancari kesalahan aku ni bakait ai badua. Ngopa nya kok. Nah, itu sekalinya nang sikung mati muntung badarahan. Keluar darah di muntung. Nang sikung buris parut. Nang sikung habis duit, seperanakan datang ke rumah pulang minta ongkosi. Ka-24-nya, nang sikung ada di ranjang motor, nang sikung gugur di sepeda motor, pecah kepala. Macam-macam. Allah Ta'ala apabila sudah menurunkan siksanya, kaya itulah. Asal kita jangan membalas. Jadi aku kada mendidik anak muridku untuk ilmu membalas. Allah Ta'ala kuasa membalas, kita jangan mengaku kuasa membalas. Tunggu Tuhan membalasakan. Handak dibunuh urang pulang kan, atau lagi ya, nang lawan tumbak, lawan parang gayang, lawan bayonet, kada melawan-lawan. Cuma waspada. Jadi aku bajalan baundur bulik. Urang itu ikam mintu sudah lah. Aku bapaling, mintu aja lah. Sambil aku bajalan bulik udah nah, tapi baundur. Mintu aja. Sampai siang mintu aja orangnya. Ya, wan ampat tong. Kan, ujar Guru Muhdar, musti ada ilmunya ini Guru Ijai jadi kaya ini artinya. Guru Muhdar ta, bos saban bisukan Guru Muhdar datang nakunakan, ada apa, ada apa, ada apa. Nah, itu aja, kasinggarakan. Itu aja. Guru Muhdar pasti sudah ada ilmunya nih. Ada apa-apanya, bah. Biar kamu membawa hintalu berapa puluh bigi, oh, kada, bah. Dasar kada ada ilmu dasar. Kaya itu sebetulnya. Kaya sumurap itu. Sekalinya mati orang itu kan. Ujar pamandian, pamandian itu murid aku. 12 model kaya dipatuk buaya awaknya. Bubuhan kai kok bakal Musa di Kaluahan. Bisi buaya kuning. Cucu sidin, cucu sidin diganggu urang, sidin nang sarik. Kirim-kirim buaya, buaya kuning. Dipatuknya rupanya. Handak banar ikam bubuhan buaya kuning ni mamaraki aku, dah aku ni mati ngalih maumpani banar ya. Bubuhan nang basapatu, nang kuda basapatu besi ni. Nah, bubuhan nang Pangeran Surinata. Buhan itu kan sapatu kudanya aja menyepak salanggarnya hancur. Surinata tu urangnya baiman. Datu Kalampayan ada mangarang khutbah. Khutbah kedua mendoakan Pangeran Surinata. Tulisan tangan sidin dipingkuti oleh arwah bapakku. Itu si khutbah tadi. Di bawahnya tulisan si Al-Bajari ada. Jadi Pangeran Surinata itu manusia masuk di alam gaib, kada keluar lagi. Sampai wahini masih hidup. Membantu anak cucunya nang disakiti urang, munnya anu sidin maharunya. Sebelah batisnya aja gini ya, anu sepatu sidin itu nang apa, anu apa ada kuda. Kuda itu menyepak dah, mencar Guru Dulah ini hancur lalu. Minta Datu Bandok pulang. Nah, sidin tuha sudah, tapi tuha-tuha kaladi, harat aja lagi lah. Abdul Qahir, Abdul Qahir anak. Nah, ini bajanji lawan Kalampayan, anak cucu pian diganggu urang, inya mangiau, mereka siap laksanakan menolong itu. Ada aku ni ingat malaikat gunung datang ka Nabi, "Ya Rasulullah, mun pian maidini, gunung nang dua buku ulun angkat, ulun hampas lawan Abu Jahal itu, supaya inya hancur." "Jangan," jar Nabi. Nah, aku ingat itu dah. Jangan. Jangan. Kalau pina anak cucunya, jar Nabi, ada nang baiman, sakalinya pas Ikrimah anak Jahal Abu. Nabi rahmatan lil alamin. Syekh Salman Madani pang guru kita, aku jadi rahmat bagi seluruh alam sehingga kafir sekali pun. Jadi kita kada bisi ilmu nang cagar basasarikan, bamamarahan, bajajagauan, baharatan tu kada. Kita bisi ilmu nang bakakalahan aja. Manu bini kalah, manu kita kalah. Nah, ini. Tatawa Guru Rama. Pondokan ini jangan kasihan banar lah, kasihan. Pondokan sampat jua kah manamuni. Dengar kabarnya gini nah, siapa, siapa kada kawa mambayangakan. Sian pondokan. Sabar-sabar. Sambil japai-japai buntung-untung tuh. Baca salawat tiupi. Aku bahari itu jua diajak guru jua. Belang ke dalam pagar situ. Sadalam pagaran maajak. Habis nang bujang-bujangan itu di kelurahan. Nah, ini nah jar, sudah tamat I'anah. Nah, ini maajar sudah jar, Kifayatul Atqiya. Hadapan aku, aku bujang. Bah, mati iya punya aku. Anak udah belang, ya, sudah di sini. Kehabisannya nah, aku aja nang tua-tua. Mudahan aku menemui jar. Ah, adakah? Tagal dasar urang pangarasan karatun ngini kera. Pangarasan mana? Kada kapingin-pingin. Sakali mau kapingin, uma. Kada kawa ditahani. Aduh. Kampung Jawa mintu jua pulang, belang jua nang tuha di Kampung Jawa. Habis barataan dikiaui nang bujang-bujangan. Nah, ini sudah tamat SMP jar. Ini sudah maajar SMA jar. Ini sudah anu jar, anu, napa kah bunyi PKP, napa-napa kah. Ini sudah ini, maka nang ini nih belum habis-habisan bagak. Kada, kada. Anu jual mahal banar. Kada tuh. Pak Guru pun bakisah. Kada usah lagi bulik-bulik, kita hendak guring di sini aja sudah. Ini nah, kawal ikam. Guru bujang. Ulun rahatan mangaji lagi, minta ampun aja kada kawa kawin. Rahatan mangaji lagi. Habis sudah nang dikaji, jar guru ni, habis, jar guru ni, habis, jar guru ni, habis, habis sudah, habis pakai sidin. Jar sikung, sudah sedang aja ikam kawin biasa nah urangnya. Ujar aku, ulun handak baama. Dasar karatun ini dasar kerah, pangarasan banar. Mbah urang bailmu diamalakan kalo dulu, ya kalo. Asalnya kan mengumpulkan pakakas, ya, itu hanya dimasak, ya kalo dulu, dimakan dulu, mantap. Sekalinya matian guru-guru tu sabarataan, uma manganjar sekalinya. Manganjar sekalinya. Ini nah, nya baik tangan ini bisa cangding pulang nah. Bairi ulun jar. Apa siapa bocok bairi ulun jar. Allahumma shalli ala Muhammad. Ya, ada jua salawatnya. Walakin la budda fi min niyah. Fa in qulta, fa ma alladhi yumkinu an yunwa bit tib wa huwa hazzun min huzzin nafsi, wa kaifa yatathayyabu lillah, fa'lam anna man yatathayyabu mathalan yaumal jumu'ah fa yasir awqat yatasawwaru an yaqsida tana'uma bi ladzatid dunya aw yaqsida bihi izhara tafakhur bi kasratil mal liyahsudahul aqranu aw yaqsida bihi riya al khalqi liyaquma lahul jahu fi qulubihim wa yuzkara bi tibi raihati aw liyatawaddada bihi ila qulubin nisa'il ajnabiyyah idza kana mustahillan lin nazar ilaihinna wa li umurin ukhra la tuhsa wa kullu hadza yaj'alu tatayyuba ma'siyatan. Fa bidzalika yakunu antana minal jifati fil qiyamah illa al-qasdal awwala wa huwa at-taladdudu wa tana'um fa inna dzalika laisa bi ma'siyatin illa annahu yus'alu anhu wa man nuqishal hisaba uddiba wa man ata syai'an min mubahid dunya lam yu'adzab alaihi fil akhirah walakin yunqasu min na'imil akhirah biqadrihi. Ya kan? Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala menyelamatkan kita dunia dan akhirat dan menjadikan kita dan zuriat kita menjadi ulama amilin. Amin, Allahumma amin. Dan mudah-mudahan semua kaum muslimin dan muslimat dipelihara Allah daripada segala fitnah dunia dan azab akhirat. Amin, Allahumma amin. Ala hadhihi niyah wa ala kulli ma nawa bihi asrafus salat ila hadratin nabi wa ahli baitil kiram. Al-Fatihah. الرحمن الرحيم. إياك نعبد. اهدنا الصراط المستقيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك التوبة والمغفرة والتوفيق والهداية والاستقامة وحسن الخاتمة. اللهم اكتب السلامة لنا ولجميع المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ما شاء الله.